Yangkashan kala ningmasai kachon. Chongkhom kashanwui eina modify sākakhui kashan hi Sejang kashan hina. Hi shanao katongana ngavai kapai kashanna. Ningmasai kachon hi Pheilen Women Society Platinum Jubilee 2017 khamayonli S Ningmasai, Women Society founder kala first chairperson, district level weaving instructor, Teinem Weaving Center wui founder chili lāngda sak kathemwui state award samkaphangwui vang ayi saili khayāshida kala leishida phaningungching khavai kapkashok kachonna. Teinem Women Society Platinum Jubilee 2017 li release sāmida yaruina shanaowui kachon sāda shichinphok haowa. Khapsang kachon. Kachon hi awo kasārnaobingwui kachonna. Kala kachon hila haksanglāk eina khangavai kachon yur akhana. Kachon hiwui amalak shinina. Yarkhok kachon. Shokrada khalei kachon hili yarkhok kachon hoya. Thuikahai August tarik 30, 2014 thang Tangkhul Naga Long makhok me sāda yurwui otshotwui vang eina peaceful rally kazatli iramwui yarkhok khani late Mr. Mayopam Ramror kala Mr. Ramkashing Vashi anina yur ngalei ngākmida manglā chikap mikahai chiwui vang memory sāda late Mr. Ramkashingwui ava na rakhami kala semkashok kachonna. Teinem Jubilee kashan kala chili iram Teinem Shanao Longna 1985 to 2009 Silver Jubilee khamayonli memory sākhavai designer wear kashan eina chili semkashokna. Kashan hili Teinem Shanao Longna Jubilee kashan hoya. Kala Tangkhul Shanao Longna 2011 kum recognize sākahai eina ngasoda Teinem shanaobingwui azak sāda katongana ngavaida lei. yangkakhui hi eina ngasoda, ithum khanuithotbingna matheisāmada, shichinwui kahai leisākha, mashungkhuida imaramwui ngashan sāri sakmeida khuilaga mashimān ngasakla, leiching ngasaksa. Yarui katongana ningsanglāk eina yangkhamiwui vang ningshilāk haira. Shanvai Tonvai Committee wui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Yarui katongali ningshilāk haira. Shanvai Tonvai Volume 1. Teinem Shanao Longwui Shanvai Tonvai Volume 1 wui convener sākasā Miss Ngayin Ngamvashi kala awui group, iramwui yaron ngalābing, model bing, ningshilāk haira. Iramwui shānglāk kahai Shanvai Tonvai mashimān khavai promote sākhami, yaruili phaptā khangasak chiwui vang, nathumlila Varivarana somiranu, ningshilāk haira. Ara ithumna mathangwui display sākhavai item khangatei leida leiya. Ithum khararthotwui eina zatnara kasā, awo ayina saklāk eina, makhunlāk eina sākasā, them kasā hi yangngarumra. Teinem awo ayina them kasā, kathāda sāsā kala khi mamei sā kachi ithumna yangngarumsa. Themwui vang eina zangda khaleiya group bingli atam mida lei. Them kasā Zeikhai Ngahā group hili ngarumser kahaina, ithum khangarān sāmi mamānsa. Khararthotwui eina achi rāshungda them kasā hina matailāk kahai ngashan akha ngasālākda lei iramli. Teinemnaowui, mayarnaobing kachichāwui kathem china thingphun luivat, asak avat, kharing kharak apong kachungkhali them kasā hina khāngkhuimida ngachonmiya. Zeikhai Ngahā tinphā hāphā semkhui ngarokda shukshuk ot sāi. Kahāthing hina matailāk kahai, manothā kapai otyur akha ngasālaga, kala kharing kharakli kachot kachāng khāngkhui khami source akha ngasāya. Kachichāwui sākathei, kachichāwui kathem athishurda them kasā Zeikhai Ngahā kasem. Ngatha ngarokda, leiyor sāngarokda, ringkhavai apong kachungkhala phākhui ngaroklaga, zatna kharā, ithumwui alungli them sākathei kachungkhala leifiya, kala them kasā hi mashimān khavai khanuithotlila katom sārsai kachi hila hāngsangngaida leiya. Kahāthing hina matailāk eina them kasāli source akha ngasāda, otyur akha ngasāya. Leiwamluk, ngalei vamkhavai luknao kathā khangasāwui vang, leiwamluk kahona, arihon, pai machi khalingli, pai machi khāngkhavai, ot khangateitei khāngkhavai shichinda lei. Mengrang, mengrang hina meithing, ngahongli meithing rikkhavai phazat sāhaokida meithing phungkhavai shichinna. Haomengrang, Haopingrang hi nala Hanshirai, Mayangpai, Hoksat hi kathā hi phungvaiya, ot kachungkha phungkhavai akap akhanei, kashai hina phungkhavai ayur ayayavali ngachonnei. Khuisik, sikhangla zangda lei, hina ithum ngarāluili, kongli, khai phākazatbing, khorpunglā, kala khangateitei otyur phākazatbingna kazipkhavai, shichinkhavai akongnei. Shiri kapā, kahathing chi ngarān kharikta them sākhavai hokaphoknei. Mayarnaobingna ngalānaobingli leishilāk eina rākharak sak kasāli shichinkhavai rāthing kathāla semmida, longshimli ringphālāk lumlaophup eina pamkasā zatkhanā mayarnaobingna rāthingla semmiya. Them kasā hina awo ayi thotli kala achi rāshungda darkar kasā kachivali shichinvai kasā otyurbing, shichinkhavai otyurbing, pāngsakbing ithum yangngarumda khaleinei. Khararnao thuimamān kachi eina ithumwui them hila thuimamān kahai thāda leida leiya. Khanuithotbing ithumla them kasā hi tamkhui maronda, shukhui maronda, mashimānhai khavai, them kasā hi ringkhavai apong akha lāka kachi hi phaningkakhui atam ngasāsei. Ramnaobing katonganala them sākatheibing kala sātheilala matamkhangaibinglila katommida, them hiva ithum katongawui vang seikhai ngahā kasem hi ithum ramnaobing katongawui vang darkar sālāk kahai ot ngarut akha lāka kachi hi ithum achila phaningkakhui atam ngasāsei. Arui ithumna them hi kupkhaleoda, awo ayina shichin kasā otyurbing yangngarumra. Pāngthem hili satchanglāk eina sālaga awo ayina otyur kachungkha shichinsāya. Themwui otyur kachungkha shichinsāya. Kala achālakha shichin kasā otyurbing chi aruihon ithumna kachungkhala makathei leihaira. Otyurbing chila yangkhuilaga aruihon them sāda khaleibingnala mataikhamei apong kala rida shichin kasā otyurbing chila revive sākakhui khanuithot akhala ngasāsei kachi hila katomsangngaida leiya. Achālakha shichin kasā otyur display sāmiki kachibing chinala ready sāmihaoranu, latluishitta awo ayibingna shichin kasā otyur display sāmiki kachi group chinala ready sāmihaolu kachi hi phaningung ngasakda lei. Otyur display sāki kachibing chi mashokranglakha them kasābing hina sāmisālu, ithumwui atam hi chālāk eina ngatangkhui khavai sāsei. Nathumna them sāda khalei chi yaruina yangngailāk eina, ringphālāk eina yangda khaleina, witness sāngarumda khaleina. Chieina yaruina ringphālāk eina yangda leiya kachiwui mood einala, ningaila mathāmeida, hormeida, them kasā hiva sāngailāk kahai, ringphālāk kahai, mashimān phalungki kachi ot ngarutna, pāngthemna kachi hila nathumwui ningai einala yaruili chitheimilu. Athumna rakda khalei hila kachikathāna khuingaida leikha rakkup ngasakmihailaga ina loka kachila aruila zangyanglaga zanghāngpaira. Order la place sāmipaira. Arui hili them display sāmida khaleibing hi sānganaolaga sāphāphā kaji mi mazanglākmana. Achonthang Luira Phanitli them khangahānli khanuithotwui eina first, second, third li kazangbing, laga themwui judges bing, kala awo khanina thānlaga yāvā khai eina ngahā semda khalei hi Kaharlongwui eina khai kala ngahā semtheimeithui kaji phākhuilāk kajina. Them sāda khalei, seikhai ngahā semda khalei hi khanuithotli malinglāk eina semda khalei, sātheilāk eina shokrada khaleibingna, shokmamanda leiya, kala khanuithotbingli athumna tamchithei mamanda khaleina kaji hila yaruili chitheimida leiya. Kachikathāna them sākathei mi matheimada phāda leiakha asak chi machutmihaolu, ramwui eina khanuithot them sātheilāk eina themlāk eina leida khalei hi athum hilāka. Longthor reichiru hoi reichire mithuma. Ya tak thiru chot ringne. Ningshilāk haire. Teinemwui yaronnaobing, avā ngarābing, awo khani. Ningshilāk haire, ramnaobingli hithāda leishilāk eina display sākhamiwui vang. Nathumwui contribution, Shanao Long kala ramnaobingna mamalailākmara kaji hila phongshokda leiye. Varivarana somiranu. Khararthotli, awo ngarā them sākathei kachungkha leisāhaokida khararthotwui awo ayina shichin kasā otyur tarākhala Shanao Longna revive sākhuilaga, phākazemkhuilaga, office lila kazip sāngaida khaleine. Athumna kazip kakhui otyurbing chi khanuithotbing ithum kachungkhana, otyur kachungkha chi makatheila zangda lei. Arui ithumna chitheiki kaji hila yangngarumsei. Khararthotli awo ayina kachikathā otyur shichin mamei, kathāda shichin mamei sākhala kaji chi. Khanuithotbing ithumna mathei kasā, makathei otyur kachungkha ithumli display sāmihaire, ramnao katonga matheirang kaji tarākha theikhuihaire kaji shitkasang leiye. Ningshilāk haire, ithumwui Teinem Shanao Longwui Assembly Speaker, kala Teinem Shanao Longwui Shanvai Chonvai Volume 1 wui Secretary sākasāne. Awui team li ningkashi latluishita phongshokda leiye. Arui ithumna awo ayina sākasā laa, haola akha nganā ngarumsei. Haolawui group na atam khuimiranu, khangarān sāmiranu. Haola chi akup ngashida awo kharar mashāngthei, awo khararna Teinem tui mashungkhui khavai atam khuira, awo khararnala khangarān sāmihaoranu. Awo ayiwui laa sāmi kahai tangli ningshilāk haira. Mathālāk eina sāchitheira, ningshilāk haira kaji latluishitda phongshokda leiya. Ara atam hi ithumwui Apo anina, thukuna guli address sāsāluihaowa chi. Apo anina, Oring kapi, nathum apo anina eina welcome sālei, rikpilei. Athum ku, shanao longnu, ish, maramut au hi ishung kau chukui apong leilei tu, nang ku kise sangmilu tu rāhānga. Eina, ish, asā tu ung tu ne, asā, atona asā pira chukui. Ai, ang ku sāmilalu. Chuda rāhānga sai. Ai, atau, sai, ningrei kuli shoka chukui. Ai, ang ku sāmilalu. Chithākida, tuda, au kathei khani ithum thangse. Chida, chithāira kani. Tuinu, hi, kateokha fill up sāmise, chikong tuda, rāning kani. Hali kajipa kanaobing, khararnaobingli, au sānaoli kachungkha lei. Mithumannuli eina theimeikharpa leilu kani. Thākali, eina kasuiri kani sādu, eina Ukhrul chi, kateokha hāngmi chi. Eina theikhaokui, eina chukrika, athum kaji rāhāngrika, eina chukkhaokui, hithāda chukkhaowa. Au hi, shu, tir, au khur chi chālai tir kali, au chi, nemmeikui, chaumeikui, anshung kaotheikui chi, leipa pamrung. Au theikakhui, eina sārika. Ang kunula, eina hithāda theikakhui. Au chi, shichin rankuili a shichin ru, nguikuili leikui thai. Au theikakhui. Kha kathumlila eina hithāda theikakhui, eina chukra chika. Maram au hi, kachunganuli atir ndeido, ndeido doli tir. Sapsuli do doli tir. Chika maram do hi. Kachungana tir chilili. Phap ataikuli lei, chikui thai. Phap maram do chi, atheiva shungkuli, leikui thai chi, tu chili. Au theikakhuili, chithāda theikakhui. Thākali, au theikakhui eina nathumna hāngsi. Awui shungkhaosei, jirikani. Tu, khararnaobing, leikanaobingli, eina hāngkui hi, shungkuli tangli kuina, anshung saikula, nathumna phapli leili kuina. Tu nathumna chukshalo, nathumnali. Ko eina hāngkhanginu. Athang ku asāna, masi. Maram lauru sākui hi, asā changin, bankui. Aja shanao long amkun. Asālākun. Nao taonun, saikui aponi chi theileikun. Tu, chili kui thei chili te, au theikakhui. Nghonkui, nghon pao sākui chi. Mithumanu, nghon pao sākui chili, mara, kahangsei. Ha, chu rārikna, ha, chu rāka, ha, rāsungka, ha, chu kahang. Kahangsei chi. Chi, au chili ngui kong tang. Kahang kajina. Kahukui, chikana maram lo. Kahukui kanu kahangkui de. Ha? He, au. Hei. China kahukui china. Hitaoli, ngahon kara tangkui na, kahukui hui. Tu chi, shichinkui chi, nguira chida, au chi nguikui thai. Au theikakhui. Chithāda theikakhui. Kahangkui, chikunla kathā chida, lawa phungka. Ngui khuru tanglaga, he. Chu, china kahangkui chu ha. Chu chu apong leisher, au theikakhui. Thingpheili teika, kaphung kaphangli teika, kahangkui, china kahangkui hui. Ado china kahukui, chuda hāngkhui. Chi angkuna. Chili, athāva, Mathuma ram hi, ngahon pao sāli, kateng kasakli, modify sāmamān ri. Ngai sāphung ju kine. Ko, ngahon ku hen nai la ku ya, Tisham kachang, Tisham ni ngahon ku ko. Athāva modify sādo, athang ko, kharing kum, kharing kum ma, angkui kaphunga, raikhamei kaphunga, chiwui chi, atang sai. Aja kuma, raikhamei phungkui, chiwui shangko du. Raikhamei phungkui chiwui kakhalat da. Naomei thuikada, akhamei. Shāyur vāyur kali, akhamei. Akhamei. Tu, raikhamei, raikhamei kaphung, chiwui kada phung. Ita, raikhamei kaphunga chi, marama, anghon in dei. Miya payao ngahon kui pheichak la sānde, thāda khing da, ung ngi kada ung, thāda, ung, cha sāpi. Chili ngui ka, eu sung ju kui chili, eu an sung ko pi kini. Khuivang li da, mili pheichak sākuli, tang ju kuni. Ka, pareng khani thāda chili, pareng naomei thui kui nu, khani chili, nun kom phung. China, chongda raikhamei kaphung chi. Tu chili, Aothei kao chiya, chithāda shichinwui language to, shoikhamei, chikuli angkhui theiku. Maram angkunla, maramli, tao hi, ishungwui, katarnao, katarnao, katarnao jikin. Katarnao nu, katarnao nu. Katarnao ajin, khagarnao jikin. Katarnao jiva maram aji thai. Tu katarnao ajili, khagarnao jikin tu, khagarnao da shichin da phā jikin. Ishung se ji. Ai ji hāngni. Aothei kakao ji hāngdi kin. Narmeilu. Thāda. Chithāi. Chithāla. Maram nu. Athāna yaonao nu kachungkha shichinli. Mishi apui, mishi apai, hi maram, chithā shichin sai. Mishi apui, mishi apa. Porshi apui, shiphashi apa. Shiphashi apui, porshi apai, chi maram da waning. Hi athāna yaonao nu kachungkha shichin. Ishung ko se de chi tharphung jin. Cha sai jin. Tharka ishung jin. Chikui chi hāngi. Maram angkunula, ayaonao nu, shichin kuli, hili, bibur, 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 khuina bibur hu, bibur zugwang wain maram dole. Bibur kuna mai, bibur kuna bibu, bibur ajin, bibur rikui, sini kathakli, bibur rikui, bibu na hāngna mi, na hāngkui ji. Tu, bibu, athāna latrine hina, bibu. Maramli bibu. Maramda wa bibu jikui, wa bishangwui kui, bikom saikui jina, bibu. Jin. Tu, chithān shung jikui. Jikui ji, enu ji, hāngi. Angkunula, maramli, tao hi, ishung kuni, kachomei kui, nemmei kui jikui lei. Huawei, jikui. Huawei, jikui. Huawei, jikran kun. Awui, jikran kun. Kumarama, Huawei, jikui. Tija maramda waning. Huawei, jikran kun. Tija da husun. Ani kharare, jikui. Ani kharare, jikun. Jida husun. Ishung se jida, tu ji, enu ji hāngi. China langmeilula, hila, maramli shichinwui kui, tao hi shichinwui rida, asābing. Ahu rānkuina hu, hu rānkuina ahu jikui asābing. Jikui, kathā jida, nungchong hina kaphung. Maramo phungrei hina kaphung. Tuilumwui kaphung, khuiyi kaphung. Hina kaphung, jikui. Maramna shili, Eina phap tāda khui, kala shichin ngui kong kunu, kathāda da. Kaphungli ai lingsākani. Arui kala kaphungla practical lingsāni. Athon, khuili vāchungno, jiakha. Kaphungli vāchungni, jini. Kha, kaphung chila avāli, chengram sāda kuni. Chengram ailo sākhuida kaphung chu huda kuni. Kaphungli vāchungni kala leihanram da kuni. Thari kaji, paili ngwangda kaphung sāda zurukmei. Cheng hi. Paiphung ngwangdala, paili ngwang, practical ngwangdala kaphung sāda zurukmei. Pai china kaphung aning. Pai lingkado. Practical lingkadola kaphung ngan sāpi. Tu, kaphung jiakha, azan, thingkham. Li, hali, anong chorshak rā dunu, hāngmi rā dunu. Mina chithāda hānglu kani ko. Jo, shomthar rang kanu, yirei dang, kharing khun jikuli, lakna phungka, taona phungka. O, yirei dang nu. Side kapang thara, kuijok song, hiok song, aring song, suthakin. Chithāi. Chikha, shomthar rangla, adung song. Hi, minute 30 thang, ai shakali 30 lipi, duman shakali 30 lipi, minute 30 lo zuka ni. Ko, maramli shorkhui khateng ku kuda chithāi. Awung dang hi, awung dang hi nu madang song, rao thara chithāi, ai, chengram sangzingni. Cheng dang sangzing, dang song sangzingni. Arui kala, madang nula, awung dang da, awung dang da jikini. Jikini. Dao ji, ngui ma ngui. Ngui, leilila, maniram. Shimon dang kanu, awung dang kanu hi, kukutam, chomei khara jinlen. Thamyamri, kha maram sula dirui. Tu thiri ten shung ko se de ajo. Jiwui shang jikne jikun. Awung dang da jikne ji shung ko phung jiwui dai kne. Awung dang la hiwui chang song sang jikne jiwui dai. Maram nun shung ko se jite. Jin shung ila kne. Ji aili theiye, nali theiye, mili thei. Mashi thei shar kne. Kha mashi ajak se, awung da yin dan shichin ku ji, shichin wui sha ku da, chithāda rāshok kani, chu, thei ko, kan thei ko thei ko. Tu, chili, ngui kun tu, thei ko tu ai. Ang kunula, hali, mataba, phap ang ngui kong kuli lei. Athona, maram lo wan dei kuno. Nasu lo ji, kadei shinu akunda, losan kya kumi, jikin. Losan kya kumi lo, jin. Osh, bora khani thami ka, bora thami ka, jin. Losan ji ko maram lo wan, ko maram lo wan do rikin. Ti maram lo shung ko sen, shung ko se kali. Jin do re cha, an shung ko pi. Maram lo ka kui hu. Losan na. Losan na kui hu maram. Longsak maram lo. Longsak ma kya kumi lo, bora kya kumi lo. Longsak kui, jikin. Hi, adola masuli, phaning, dumanu phaning, ani hānglaga duma, yugunu phaning ka, mui, ai mina hāngbi ji, mui le jiguli hāngbi. Phaningbi, ko, yu, longsak kya kumi lo tin, longsa, jiguna, jun thuma phaning lukun, jiguni jin roi rong kuni, longsa, longsak, hong? Longsa, ajin, longsak kya kumi lo tin. Khuivang rida, lo ji, aishu, yakrei ji, minu vāka eina matin, chak ni, longsak kado. Longsa ji kuina la, khuitha rida, longsa kuina hu rida, nasu khamang ji, minu wui jingma, minu wui do ainu, o, longsa khau ka sābing ji, ainu longsa, lapa sāku khuira. Lapa dang phangam khuira, longman ja sman, lo ji sman bi sini tu. Tu, longsa kunu longsak jin le. Rikala atu jin le, maram do ashi jin le, miram do, khuimiu do shi jin le, tu, matuma, do jin le mang ji ji. An ji hāng. Hilila lei. Maram ayāngnao yuka athei kuli leira. Lo thiri ji kuinala athei kunga. Boundary. Shomana. Hi. Aphung maniramu, Shomana kui jina. Palang maniramu, boundary kui jina. Ka, maniramu, thari ya, jito lei kuna. Kuithai, thari, kuitha kuna. Hi, yugu ayaonao yugu hila thei. Tu, Shomanali theise, tharili theise. Maramu, angkuilila, maramu tharilila theise. Oji, amang es. Aboni theikui takrashe. Tu maram, maram atheika khuimiu theise, theikhuimiu rātik theikui je, akana ya. Tu maram o, shimān. Tu ja asak singin. Aduwa, kachungkha leilei, kachungkha leikali, kati teonaowui chi, thaisāsi, ja, apani, correct sārum. Hi, lauru phanit khanu, receipt phanit. Receipt hi phanit hina, mangkhap phanit, mangkhap phanit chu sākhui hi. Anu, pāda rika, tingkum tharā lānglu thai kina. Mangkhap phanit chu program sākhui hi. Tu, aya hiya, ahori ngina. Khuivāngda ahori ngi jida, mangkhap khanu receipt jikui hu, khakhalat hi, aothei kakaoli, dai hāngi. Kala khuisā kato, asā awo ayinu, leisākhui tao ji, khuisā hori shi jikno, aya hiya hori sāngin. Chiwang to, khuithā jida, mangkhap hi khuithā kano jida, anu ngahānlaga, mangkhap jiko khuino ju, mithum aramna ngahānlaga, mangkhap jiko ya, thingphung lawa kule, nta haoka, nta shaoka, masongka, kup, kup chaowui re jika, athua, thingphung lawa le, tui tat mangka, phowa sākong do, chithā sākani. Kha do, aja phanit sākhuida, tui aphung leisā, tat aphung leisā, hithāda hāngsai jikong. Do mangkhap jikani, chuda hāng. Maram khakhalat nula, khuithāda, receipt jikui hiya. Shi vātkhui, pao mi vātkhui, vāpukhui, vāhāngkhui. Jikin. Maram chānjamli, mi kachikathāwui, kato shishi thai, ka, lala, kathi kashi thailalo. Maram tongkhui ji. Kathi kashi thailalo ji. Tu, vāshikhui, vāpukhui, vāhāngkhui ji. Tu, ajakum, ato ji horlek tu, nta haophungka, shaoka, masomsangreka, ato lokupre. Ji. Hali phanit ungyon. Phanit ungyonki ji, athum kahāngra. Oh, angkui sā, phanit chili, kathā chili da, lao chili, harshingka, harshā sāda ka, harvā phu. Chiwui khakhalat da khuida da, maramna phukhui ji, khuida phukno chili da, vā kharui, lao kameowa, kharui kakaya, ainu lingsangkhui, yaosangkhui, mā hi phāsaklo, akui aka, shiphan tingrot, sāyur vāyurna, nanu ngāngmilo, ajakumva, nanu shumido, haiwui kachungkha unglo, chumpui khala sei. Changda inunna hi, phuphaya kangko tu, vāmi kuni, tao theiko, mangkhap khanu receipt ya, kakhalatli dei hāngi. Titlila maram lo ji titmei khare. Aothei ko thāda. Chithā mathuma harshingka phuphaya se ju kaningne, lauru aja sākhui horchak ju, mathuma shichin kapi, asā shichin kada, shichin kui ji phāmei ji jo. Awo ayinu, phāla sāi sākhui, o jina, mathuma sāshimān kui ji, sāshimān, receipt jikuili, o khur ja, aphai phungli ja. Receipt jikuila, o hila, anangila li ja. Aothei khuda, kukana, kuka, ndeila kukali. Toya, ajakumva, rāret kui hiliya, rāret kui hiliya. Hāngwui naobingnali, hāngkhangi, program committee nali hāngkhangi, maram jamla kuinali hāngkhangi ya. Maram tao ji tao tao tao. Receipt jikui tao tao tao. Hi kaphai lo. Aya maram. Ashimān singin. Maram lo. Chai chi hāngilu ko. Maramli, mara ato chi, receipt jikui hi, Tangkhulnao apānina, angkui chi, mangkhap chi sākali, maram receipt jikuili, maram khia kukali, chi chāram tao tu, maram tao paikui hi ringpi, vā Tangkhul leika, vā Tangkhul leika, ming sāngvākui chi, angvā sāri te, khuikada yu, tao chi, shukhoka shichin kuli phai, ko, leikui, ming sāleikui china, shimānkui aphai. Maram tao sangkhui sāsa. Kachungkha teishangkhui sāsa. Maramna, maramna, maram angva sākhui. Kha angva sākhui. Maramna sātinna khuihu. Aili sātin, sātin chi. Maramna sātinna khuihu. Awunda ayinda na khuihu. Maramna shichin ko, khum, tuda shichin zai. Ko, sātin, sātinna khuihu maramna. Maramna sātinna yir hoi. Tutao chi, maramna asem kau kali, ming sāphālāk ngau phokhui chi, awunda ayin hok chi, maram do asang do, maram do phālai. Tuwa chi, ahori shangin. Angkunula, ato, kairak, kairak chi shichin. Ato kairak chi ka, maramna kairakna khuihu. Maramna kairakna shiran. Maram shiran. Shiran di kachungna te. Tu, maram do leisākhui chi. Ahori shi. Shichin shi. Alai kuna to to ming sāphok khu. Samdepna li maramna, samdep phu khu. Maramna semkani. Kathākali maramna, samdep ming sāphok khu su. Tu phālai. Tu do jungsang e. Atam thumannali theiye. Lairik kachungkha kapi. Bible kakhak, Bible kapikhuili kateitei kharanzanli kachungkha kapi. Kapikhuili, mithumana kapikhui chi kathālo. Tangkhulnao dawa apailu, Tangkhulnao dawa awasunglu, English tangthokni, English ta kapithokni, dawa kaphāli, tu sharkun, chithā kapi sharkun mithuma. Kha maram do hi, shi, teosang se chithā, asābing. Tuyo, maram do hi, chungsang sak se, chu, chithā phokho se chu phaning. Leisākhui asimana se chu, aja hāngi. Athāva, atamli ungshungrung, ungshungrung tu, anuida da hāngi, apon ina. Tao hi maramna shungkho phungrei da, ai rāthingna ngahānrei da, aina othei kakhong kahāng, kakadeo kundai sā. Arui kala, miyangkana vāhāng, mina maram mang kakadeo kundai da hāng hāng chu, maram tao hi, kadeo ku, pokpami. Tu, shungkho lā se chi da, chamla tu, kharanzan sārum sharka, maram chamka, maram mi shungkho chu. China phāthui chu, ko, tamkhanthei chili, hāngkhanthei chili, kapikhuili tang. Te chili asā sangin, tu chamka, amka, tu kaithā sāmei, tu kaithā mei, chu kaji, discuss sānengka, chamei kaji sākhoka. Tao hi shungkho, tao hila phākho se chu kaji, hāngi. Tu, atu china, ndaila ko, azu, kachungkha lei. Kaji teo kachungkha. Akhui akha kachungkha lei, kha akhui akha kachungkha chi, hāngkali kanjiwani, ko, aina hāngkhui chi, othei kakhao chi, aina thamanang so dukune, ko othei kakhaoli, maramna shungsei chi rukun tu, ongdang sang, chiangdam, chiangdang sangsei chili, ongdang sang chikra chi shungmei rukun tu, ado shungsei chi tu, than shungkho lumei. Ta chu tu tao tu chithāda tao lumei. Rikala, adola, mangkhap jikhui hi, rishit jikhui tu tat tu. Hi shwamnai. Tui hāngi. Maramli phāthuikhui da ongkule. Hi khuimi thukwang maikun. Hili khongnikhui, khamphā mili, teingao mili, hili nalakhui, hili padang songran turuili, angvaikhui da maram lungvai. Ina pan hāngsi. Maramma, akhan. Ha? Amei kharar rukuli, apaikuli, khui. Hali khongni naoli. Ko apaikuli lei. Ko akhan, chikhui ya. Maramna thikun. Thukhuimiku, thukhuimiku angvai. Padang mali angvai, songran tuluili angvaikun. Amei kharar rungvai. Akhan hi marathik. Tu, chithāsā akhan hi kathā chida, asanglo phila yaonali kateokha hāngra. Ngampai hina mishi wuithokanao abobing chinu, ana alukabing chinu, aokharā, aokharā chunghuserchun. Mishi ngangdanali, ani kharā, achon kharā chunghuserchun. Chithā hupiser, param jamlak maningla hupiser. Ko akhan chikhui ya. Wushinaola theina, wulaonaola theina, lamlongla lengla theina, awungshila theina. Meiphung shimkhur china, shangya ningli, akhan chikha, Nala tu, atu. Philai ao singao nu, ngampena. Akhan ahuleibing. Aokhara hujin. Aishi sanga ningli, ahubing. Chichi maram dao je phālāk hunda. Atam akhali, amei kharphokna hānga. Uish, zangde, maram dao. Che phānailaga de, kharila.